ini kita lagi di pelabuhan Bawean. Jadi liburanku udah selesai ya, udah berakhir. Ini aku mau pulang ke Gresik, balik ke Gresik. Ntar di video kali ini aku akan kasih tahu kalian suasana dalam kapal tuh kayak gimana sih. Suasana dalam kapal perjalanan Bawean Gresik. Ini dia kapalnya, Ekspres Bahari. Mau masuk kapal. Periksa tiket dulu. Oh, pindah lagi. Cari kursi. Aduh, oh ini aduh satu. Berangkat guys, doain ya perjalanannya lancar.
Oke, Bawean. See you. Angin kencang, ini aku ngumpet berlindung, takut HP jatuh. Gelombangnya besar. Pemeriksaan tiket. Bokong. Awas. Hah? Awas. Oh, tak nyampe ke bandara sekarang. Oh iya. Oke.